Hëllefen? Gudde Moien. Jo, ech brauch e puer Saachen. Ech hätt gär e Kilo Äppel. Ech huelen e Kilo Orangen. An ech brauch och eng Fläsch Mëllech. An der Rei. Soss nach eppes? Ech brauch en Tüb Mayonnaise an e Glas Moschter. Ech huelen och e Pak Nuddelen. An ech hätt gär eng Dosen Eeër. Ass dat alles? Nee, ech hätt gär eng Tablett Schockela. An ech hätt gär e Stéck Botter. An ech huelen 250 Gramm Ham. Dat ass alles. Braucht Dir eng Tut? Jo, wann ech glift. Ech huelen eng Tut. D'Tut kascht awer 25 Cent. Ech huele se trotzdeem. Villmools Merci.